Sanungay Anita, paganakam ngay, agtungpal ka kadi iti kayat tinalaing akatugangam, adito'y latan balayo ti paganakam. Nanang. Ay, sakti tungpalo manakaw. Ijay kan ospital nga aganak. Nang runa ket first time mo pa'y nga aganak. Nanang. Ti ko na ni katuga nga kababae. Di ka no pagbayad iti ospital, igatang kulaangan iti para iti ipasngay ko. Gatas, diaper, kanda dumapay. Ay, sana mabalinti kasta. Imot kit di te katugangam a babae ah. Di na kayat ti tumulong iti gastos iti panaganak mo iti ospital. Nanang. Anya lakit dahin na di akatugangam ayatakirmag. Bayan nyo, nanang. Taamangan no aga pa kayo manan. Ay, sana mabalin nga iso ti matungpal. Siyak ti tungpalam, Anita. Ijay ospital ti paganakam. Saan adito'y balayaw. Katugagam, James. Kunam lalasino akalaingan. Ibagbagak aditi balayulangan ti paganakan ti asawam. Tapno makatipid kayo iti gastos. Ngam kinundrama. Ijay kat ka no ospitalan. Apay, baknang kayo aya. Anya laki din aya ni nanang. Day taman lati diyo pag kinawatan niya gabalayan. Kanayon kayo nga agapa. Ay, jak namin kaya ti ugali ti katugangam. Naglastog, kunamlan baknang. Ha? Oh, dito pa'y makagatang itinapintas adaster na, pwe! Anya laki din aya. No anya man laditan tinagturungan ti saritaan. Nagadungag balen nga abalayan ko. Ngam isupay bait. Hey! Anya laki din aya. Husto, nanang. Di kay unget nga unget. Tadi kay ad-adda abo bakit. Nanang, nagsakitan din dyan ko. Aga nakaksan. Anita! Day, apay, Anita. Aga nakaksan. Anay ko. Anay ko. Ay, ipan ka ni di ospital. Ay, saan nga di ospital ti paganakan na? Dito'y balay. Inakayaban ni bakit sulang nga agpapanak. Ay, sana mabalain. Ijay ospital ti paganakan na. Di mo ipilan. Ay, dito'y balay no kunakmat. Minus gastos! Ijay ospital! Saan adito'y balay? Anay ko! Nagsakit yung tiyan ko! Anay ko! Ay na, ay na, ti apaw, ay nag-count, kasla ang hail, ay naimbaglaan ta babae. Nanang, awan ka di pa ni James? Adan to day di intun madamdama. Nanang, ni katuga nga kababae. Ayan na. Saan ka di nga iso ti kadwam anang yung kanyak dito ospital? Nagawi din na, kasta unay ako silap na kanyak. Nanang. Anita, kayat ko at tinagan to'y anak mo, kat ipasurot mo itinagan mo iti day di tatang mo. Ha? Pilar ti husto anagan ka, kat Antonio mo day di tatang mo. Iso at tinagan ti anak mo, kat Pilar Antonia. Aw, mayat! Nanang? Pilar Antonia tinagan ti anak mo. Nalawag ka diti bagakan ka, James. Ipasurot mo iti anak mo, tinagan me, kanditatang mo. Anselma, ti husto anagan ka, kat Landaw, ti husto anagan ni tatang mo. Iso, apanaganam to, ti anak mo, iti Anselma Landa. O, di napintas. Sige, nanang.
Kastanto ti bagakin ni Anita. Ay, laglagi pam tinagan may, ha? Anselma Landa! Oh, nagpintas anagan! Malangaro din, nanang. Tainla ko ni hospital. Kasta ti kayat ni nanang ay panagantay ti anak ta. Bakit? Anselma Landa. Naganda ka na o kinitatang. Ay, lakay, kasano itanday ta. Kat ko na ni nanang apilar Antonia, ti panagan ta ka ni baby. Ipasuro ta kano itinaganda iti day di tatang. Anya? Ay, anya laki din aya. Talaga asipod pa'y saan niya kinkinawatan dananang kananang mo. Ay, sigurado nga agapad amanan, no kastoy laeng. Kastoy taramidin ta. Awan tong palenta kadakwada, tapno awan te apa. Sige lakay, panaganan ta ni baby iti Anna James. Ipasurot ta ni tinagan ta. Ana James. Ay, wait. Mayat day ta anagan ti anak ta. Bakit? Ayos. No di ka kumangamin Kim Montra, di siya kumati na suraw. Nagalas tinagan na kayat mo nga ipanagan iti aputa. Napimpintas ti ipanagan ko kuma. Anya kumamot ti pintas tinagan mo. Katsika, napintas ka di ti ipanagan mo kuma, ha? Hosdown! Hosdown! Sumardeng kayaw niya gabalayan! Makarengreng kayaw! Makauba kayaw! Day ta asawa ba? Isaw ti makauma. Sika ati makauma, ha? Sumardeng kayaw! Makarengreng kayo at talaga! Awan ti ardaw adi kaya kinawatan! Agpinpin na pilit kayo lata! Bagbagam ta asawam. Isaw ti makauma. Sika ati makauma. Agin lalaing ka ngamen. Kunamlan baknang ka. Sikat agim babaknang! Sikat ay! Sumardeng kayaw! Sumardeng kayaw! Sumardeng kayaw! Bakit? At titisul daw. Igatang mo ni tigatas ni Bibe. Tako namot abasit ti madidinagan ka. Kaasimot ti anak ta. No basit ti madidinagan ka. Uwan lakay, ipaawer ko ni baby kaninanang ko. Tainak to gumatang itigatas. Wan bakit? Nyam di kagbaybayaga. Ta kababain mo at kininanang mo. Uwan lakay, sa anak unay nga agbayag. Makagatang aklakit di ti masapsapol tayo. Kan masapsapol ni baby. Agawit akmat lang adagos. Agawid kan ansyang. Tasyak ti binilin ti anak ko apagawiran. Ay sikat ti agawit pilang. Tasyakon ti agawer. Ang mga nudi mo amo ti agawer. Ang mga numatokol ti tulang day taapok. Ay wano saan? Ang mga numatnag mo pay. Ay mga no sikat ti di na mo ti agaw-awair. Ala, inkan! Adakar ba nga kiti apok ang magawer? Muto yan, tasyakon ti manguba. Yigmon tanay, nangdod ka. Di ka ngamin agdigdigos, pre. Ay, yan aldawak nga agdigdigaws. Sikat ti di agdigdigaws. Ha! Nakulbot ka lang arudan. Di ka pa'y agdigdigaws. Di ad-addan alumaad ka. Nya, di na kuyawan. Tamas nalalaad ka. Alam mo to yung taapok ang napintas ngay Malacanang. Siyak nga rod ti binilin ti anak ko ang mga wilkin ni baby. Agawit ka kitenta siya kung di agawer. Mutuyon taapok ang mutuyan day, mutuyan. Ay, Saus! Ay! Di mo agawin ni baby, ah! Ha? Nay, kita man, nagsangitan, nalukag ti pan naturog na. Ha? Rumor ka nga minan.
Ne. Anya tar aramidin niya, nanang. Ay, na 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 ay huston baby maturog kan apaw. Ay, agiamanak nakaturog manaon. Apa kayo gaday nga gabalayan? Day tanto mat katugangam nga agin lalaeng, kunam lalasinaw. Apay pailang amin nga iso pa'y tinagbali na katugangam. Na. Nagsao kamot ansyang. Apay siya. Kaya't kamot aya nga balayan. Ha! Excuse me. Taro pamot Nalalad ka pa ya. Napudaw ka lang. Ngam saan ka napintasan siyang. Ngam siya. Sexy kan oray sana ka napudaw. Tanapintasa. Iso nga rod ang napintas ni Anita nga nakaw. Napintas taropam. Ay, Stone, sumardin kayo. Ala, yun ni Bibay. Tasyak ti manguba, nanang pilang. Tajay kayo ruwar nga agrikyar. Ay, makauma kayo. Tano orno senyo adwa ti bagbagiyaw. Daytay kumamot mayat tilin lang inyo Tapno naragsak tayaw. Nipilang atin ka bagbagaan. Sana siyak. Tano kas tayo lang nga gabalayan. Akanayon kayo nga grikyar. Da kayo matlag ti nakababain. Kababain ti kanayon nyo pa nagrikyar nga gabalayan. Ibagam day taken nipilang. Sana siyak ti pangibagam. Ta siyak. Husto laang tiaramid ka. Amom, James. Jak magustuhan ni Anita aparakan ka. Iso ka isinam laang Anya laki din aya nanang. Agpampanunot kayo kaday. Basta isinam mo ni Anita. Ado dita ti mabalin mo nga asawan. Anya laki din aya nanang. Pag sinaan na kami iti asawak, gapulang iti ginurayaw nga gabalayan. Basta isinamon. Tasaan matla na saya ti aramid ti asawam. Awan made nga ramid ti asawak, nanang. Da kayo nga gabalayan ti maditi ramid na. Ita, no kayat yu tagpinnatay, saan da kami nga iraman? Makaammo kayo iti biyagyaw. No gasta, sukiran na? Di mo isina ni Anita? Saan, nanang? Di uray di kayo makitkita nga inak. No kasta ti balakad yu kanyak. Dadaulan nyo kayo din ti pamilya. Anya kayo a klase nga inak. Mabalinti kaya tiyo mapasamak, nanang. No kagura yun ni katugangak a babae, di yu iraman ati asawak. Pag sinaanda kami kit din. Ay, saan mo't lang maibagay kan ka ni James na napintas ka? Gusto, nanang. Ay, anya lakit din aya. Ay, basta, agsina kayo. Mangsapul kay tibak nang apakyasawaam. Ay, nananang, sumardeng kayong. Tauray anya ti ibagbagayo. Saan kami ngagsina iti asawak? Tada kami agasawa, daragsak kami. Saan kami akas kada kayong agabalayan? Aday tala agap apat yung moyo. Kasla di kay babakot. Lakay, pabunyagan ta ni baby. Adamot din nakasagana agastusan ta. Uray simple lang ang selebrasyon ati angayan tayo. Ay katuwan na pa kahit. Adamot gastusin ta. Iso sige Uray talo lang ang aparis ti alaang ta aninang kaninong. Sige. Asikaswan ta nga raw. Ti pabunyag ta nakta.
talo laang aparis ti alain nyo aninang kaninong ti anak yaw. Uray sa nga pulo ko maaparis Adun sa unay, nanang. Korang pa dita sa nga pulo aparis, 20 kumaa. Nagadumot una yun, nanay. Ay, nasyak titong palan niyaw. Alaan niyo dagiti konsihal aninang, kaninang, agramanda vice mayor, kan mayor. Alaan niyo ita. Na sigurado, dakal ti itid da kwarta para di ta ubeng. Numang tedda iti sagsasangaribaw, o di dakal a kwarta na itan. Anya? Kastoy na, ikitaan niyo, Sangaribaw, Sangaribaw times 20. Manaw. Equals 20,000. Didakal da ita. Umdasen tay talo apares, nanang. Aysan, uray sa nga pulo la aparis. Taayaban nyo ni Miling abalikbayan nga agninang. Di mo ipilit kayat maupilang. Anya ngay matiam mo, iti kastoyabanang. Ay, agpin napilit kayo kadimanan. Da kami kinanita ti matungpal. Di kay makibiyangan. Nagulo lang. Makarangrang kayo nga gabalayan. Nasakit tilapayag, mi kata kayo. Ni katuga nga ma. Tangay kasta kayo matadwa bakit? Nasaysaya at langan, no di kay makibiyang. Kung nasaysaya at langan, no di kay dumaray iti pabunyag ti apuyaw. Ha? Anya? Husto ni James, saan kayon adumaray? Taamangan no day talaang agpinpin na piliti kukwaan nyo ijay, kat mangibabain kayo lang. Apay ngaya kasjay tinakuna ni James lakay. Sana kanon adumar ay itibunyag ti aputa. Kahit nagsaya at launay no di kay dumaray. Kaslatong panay ta kanyak lakay. Unay laki dinaya. Nagkuna nga may nakanayon kayo nga agsubang kinabalayan pilang. Agsarita kayo man anaimbag. Kahit agpinakawan kayon. Babakit kayo lang awan nakim na. Agin lalaing tumot gamin ni pilang. Ay sumardengkan. Agpada kayo lang agin lalaing. Awan kat babay nyo Mangbabay kayo. Imaya kabalayan. Taumayak makipistukan ka. Abalayan pilang. Ha? Ay, inawagan nakpayan iti abalayan. Aywan, abalayan. Naamiris kaw, adata adwa, ti ayan ti bindot. Kat numabaleng. Akapiatan Ay, sige Tauray siya. Nakaamirisak meten. Agin inayat dagiti anak ta. Iso asaan arumbeng adadaulen ta ti pamilyada. Ket gapo ta may kamakipisto kanya. Di sige, pistan abalayan. Ewan, abalayan. Akapiatan. Sorry for every time, abalayan. Sorry for everything, mat, abalayan. Ay, arakopan ka man kit di abalayan. Ay, na. Ay. Anya laki dinaya. Di agabalayan. Isuda ti mangiwanwan kadagiti anak da. Saan kit nga isuda ti agbalin na parikaw kadagiti anak da. Malah papagayam. Ditan ti nagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinauluan. Pisto! Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Ni pare tasyo mateta masabat ko. Naggapuan na nga ta. Pare Ador, naimbag nga oras mau. Naggapuan pare. Ijay balay da pare pidreng paray. Kat, apay nga rod adito itinagnaam. Wan paray, tas asitig dito adalan. Iso nag-shortcutak mo na. Aya. Sige paray,
Inakaon. Ti loko a tao. Ti ammo na nga ta, kat mamatiak iti bagana. Imposible! Anay ko! Apay ti kunam, jak amo alimod kayo nga agkit-kita kini Paritasyo. Amo ka! Dito'y anaggapo ni Paritasyo itay. Isumit lagayam akong di bang ka kanayon. Ay na, Ador! Ang mga nudyak makapagtagpalkan ka. Katukulak ta dorim! Ampang kakit di ababae ah. At dala nga rudo na sawam, agsapol ka pa'y langit ti sabali. Kababain ka launay iti kasta nga ibagbagam, Ador! Sikati ka babayin! Gaputaglan lalaki ka! Apay alimitam tabangir at pingping mo, Benita. Kimaro man ang titililing ni Ador, nanang. Tililing nga. Ago yung ti anak yun, nanang. Ay. Di ka man agsao iti kasta, Benita. Talimpyo di anak ko. Amangan no si kati adda bulan-bulanan na. Iso adi kay agkinkin naawatan iti anak ko. Diyak kayat nga oray da kayo akatugangak. Kat saan tayo nga agkinaawatan, nanang. Iso apang nga asiyo ka di ah. Bagbagaan nyo ti anak yo. Nga ilimpyo na kumati panunot na. Ampang ka talaga babayan niya, Benita. Nagbayag kayong agsasarita kini Paritasyo. Apay, isuksukat na kon kini Paritasyo. Ador, tinagsaritaan mi kan ni Paritasyo. Kat mangipanak kano iti 10 a kilo at tilapia iji balayda. Inton Sabado. Ngamen, birthday ja inauna nga anak na. Ito no da kano. Nga ta? Kasta nga ta tinagsaritaan nyo? Kasla sa anak ang mamati? Kasla kayat nakantupay nga kan iti lips to lips iti daydi agundaway. Ha? Ay na! Apay ka di akasta ka, Ador! Ay, una yan aya. No amukla ko mga adagayam tililing mo. Sa anak ko maanak asawakin ka. Hoy, ti saludsod ko ti song bata ma. Anya tinagsaritaan nyo kini Paritasyo. Wenno, napan kayo iti kalidaan, kat ijay kayo anag lips to lips. Ay! Anya lakit din aya! Anya lakit din aya! No kayat mo ana saya ati panaglangan ta, saya atan met nga rod ti garaw mo. Ay na, Benita, nasingpat ti anak ko. Ngam no demon kayat, ay alaa, nasaysaya at no sinaamon, ngam tilipliputam. Ha? Uray ka di da kayo, nanang? Kat mamati kayo nga damading aramid ko? Ha? Jak amukan ka ah. Ay na, nanang, apay ngay akasta. Pangasiyo ah, tadiyo kanunungan ni Ador. Adda aya na panagnakan nyo nga adda lalakik. Ay, jak amukan ka. Basta tayo nakunakon, Benita. No naumakan iti anak ko, agsina kayo langan, ngem iti liplipotam. Dayjay ni Benita. Nakatakder iti ayan tila ko na. Amukep. Adda ur-urayin na. Nang runa tatalangkyaw at talangkyaw. Asino nga tatipadpadaanan na.
Paliiwak man na naimbag. Amukat! At dalalaki ni Binita! Binita, asino jay lalaki akin na sarita may jay palengke? Lalaki nga? Isumat lagayam makayat mo pumanawak iti di agundaway. Tandagayam urayam alalakim. Ha? Ampang ka talaga, babae! Ay, anya lakit din aya ador. Dahil talagim imon ti aramidam. At may sumat kamin. Ibagam lang nga, no naumakan kanyak, tagsinatan, Binita. Sumardang kanador. Napanugak. Iso dinak busitan. Kat, anya ko mati aramidam? Ay, talaga atong taan ka. Padasa ma! Anigo, tinumpanak ba't ngagpaisyon? Awanan ti panagayat mo kanyak, Binita. Yadayo mon taro pamador. Tatalagaan na umakon di ta pa nagrupropam. Nanang, patiguan kayo iti sinigang abangos. Ado da ito'y linutok. Iso nga umay kayo paramanan. Tako na ni tatang. Asipod pa'y kat paborito yu kano ti sinigang abangos. Apay ko mga ibagana ti kasta. Kasano nga amo na kasta ti paboritok. Diyak man amo. Basta kasta mati ko nana. Oh, adtoy. Idisok dito lamisaan nyo, nanang. Tani, napudot. Oh, aday ta. Nanang, apay ano agsasaw ni tatang? Katkasla na bayagan nga agam amo kayo. Jakman amo iti day di alaklakayan. Idinto ta jakmat am-amaw. Am-amo nakit din. Alang arudan nanang. Inakon, tinak pa aglaba. O sige, agyaman ak iti impadigom Binita. Anya nga min aya, tidiyo pagkinkin na awatan nga gasawa, Binita. Kasla iti sigud tatang. Jay laagim imon ter aramiden na. Makauma. Ay, amangan mo't nga may, nuad damot aramid mo. Ay natatang, awan madingar aramidek. Aglaklako aklaang mo't ija tiyandaan iti ikan. Kahit, apay nga rod nga imon ni Ador. Kasta na nga rod. Inton kwan. Isublikon kaninanang na. Agsina kayo. Katuan na. Ay, madi anak ko. Anya kay lakit din aya. Makao mga minti naman nangimon na. Di ka nga min papintas anak ko. Kita manday ta. Nakapunggos ka pa'y. Sakit bagbagay mo launay. Ay natatang, basta awan madi nga ramid ko. Ikagumaan nyo nga urnusan ti parikot yaw, anak ko. May mayat matlaeng, no naragsak kayo. Kasarita yung man ni abalayan nyo, tatang. Tabagbagaan na di anak na. Ngamin, makauma talaga. Kastoy ngamin, ti pariko, ti anak ko, iti anak mo. Abalayan ko ang napintas. Nga niya, abalayan alaan. Kastampay laide, nga aging gaita, Helen. Lalaki din. Ibaga mo ti kayat mo nga ibaga. Tapumanaw kan. Bala. Ibaga nga ruden. Kastoy dayta. Manangimon nga main ni Ador. Isu akanayon da nga agapa. Ha? Bagbagam kit di ti anak mo Taamangan no adaramid na. Imposible ba't nga agimon ti anak ko nga awan makagapaw. Awan nga rod aramid ti anak
ko. Kat, apay nga ron nga agim-imon ti anak ko. No awan arami ti anak mo. Ha? Alaman? Kwa, saan ka nga agungat Tanasaya at matipan na kisarita kan ka abalayan. Ay, rumwar kan di ti balay ko. No awanan ti ibagampay. Anya kalakit din aya abalayan. Sa anak mo't amakiap-apaking kakait. Ay, ingkan! Jak kayat ang makita ti panagropropam. Amum ka day, aday tatijak na gustuan kan ka, ididata ti agayan ayat. Ha? Isu nga intarayan ka iday, tanagalas ti ugalim. Ay, awan amok di ta ibagbagam. Agayan ayat asasawam. Di mon ilibak pa'y Helen. Tagayan ayat ta iday. Ngam saan ta nagkatuluyan, tatim marayakit nga rod. Tajak ngamin kayat ti ugalim. Taungat ka nga ungat. Ay, sumardeng ka man sa lawasaw. Angam, naangaw at talaga tigasat. Saan ka day? Tapi nagtumpong na daador nga anak mo. Kan ni Binita nga anak ko. Kat? Angam bawa nagdumaan ita. Kan tinapalabas. Ngamin, nuan niya ti parikot ko kan kaiday. Kastamat ti parikot ita ti anak ko iti anak mo. Ha? Timawid kan ka ti anak mo, Helen. Ay, anya lakit din tigasat, aya. Tanaangaw no mamingsan. Ay, pumanaw kan isyong. Ad-addan ang madadaol ti oras ko kan ka. Saan na ka din nakasuron, Helen? Agkapyata ko man. Tanarigat mait, nuuray data, kat agapa mait. Haba-habain no kasta. Suki, gumatang kayon. Gumatang kayon iti ikan. Suki, gumatang kayon iti ikan. Presko nga ikan. Gumatang kayon. Presko dagito'y lakok. Dituyan. Gumatang kayon. Hoy, Binita. Anyakot nga minti kasta alangamon. Tao may kalaang aglako diti tiyendaan. Ngam nakalablabaga day tabibig mo. Kondi lipstick ka. Ha? Ni, saan ang lipstick ti naramat ko nanang? Lip gloss laang. Ha? Dan sakit di papapinta sa Binita. Isumot lagayam akanayon nga agimon ni Ador. Takastaka. Apay nga may kayo nanang. Gumatang kayo ka di itilakok nga ikan. Ikan kayo iti discount. Ha? Sana ka gumatang. Sige, inakon. Ay, anya lakit din ti katugangak aya. Apay ka di akasta ti panagpampanunot da nga agina. Agpada da iti anak na iti panunot. Apay nga ta. Agsardeng kan ngaglako iti tsindahan, Binita. Total, umdas ti matmat gadak apara kadata. Kasano nga isardeng ko ti panaglakok? Katawan mat masnup at trabahom. Adda no adda. Awan no awan. Basta, isardeng mo ti panaglakom. Kat dito'y kalatan balay. Ay naador, saan ka sumardeng nga aglako? Gaput agur urnungak para iti masakbayan. No ay ayaten nak, Binita. Agtungpal ka iti kayat ko. No ay ayaten nakador, agtungpal ka iti kayat ko. No kasta. Di mo kayat ti agsardeng nga aglako? Saan talaga? Ngamin, sayang matibasit a pwestok iti tiyendaan no ipasublat ko iti sabali. Isu nga oray anya ti ibagbagam ador, jak kayat ti agsardeng nga aglako.
Mari Binita, mangilasin kantuman ni tilapia 5 kilo. Ta oray umay kunto ala ni Jupestom. Ta para kadagiti bisita. Wen apare, apay, agpa-birthday ka manan? Ay, wine. Birthday nga may ninton sa daw. Aya. Kat happy birthday nga rod apare. Umay kayon to maawis kayo kini pare Ador. Agyaman ak pare. Bayam, ibagak to ka ni Ador nga imbitado kami iti birthday. Wayne, nakita ti pa nagsarita yo. Anay ko. Kaya't mo tarupa mi titong pa, ha? Binita? Nakaragragsak kayo pa'y ngagsasarita gani pare Ador. Talagang gayam nga awan na saya at nga aramid mo Anay ko! Iyak! Anay ko! Nagpigsamatan, di pa nang kugtar mo kaniyak, Binita! Ay! Iyak! Kayat mo ti flying cake, ha? Kayat mo? Sanan, Binita. Sanan! Abalayan, Helen. Babalin ka day, ada tayo latan ti agsasarita. Saan anasken nga ipantayo iji barangay? Kanakababain? Da kayo mo't nakababain. Binugbog jay anak mo ti anak ko. Iso adyak palabsan day to'y isyong. Kasano? Ni Ador ti imunaan ang dangran kini Binita. Ket saanin anak kaanos ni Binita, iso akinaratin na Karatista ngamin ni Binita, idi kaubingan na ket. Ket jak ni namnama, nga impakat na iti asawa na. Ay, basta. Agsasarita tayon to iji barangay hall. Anya lakit din aya, Helen. Pagsasaritaan tayo kanida ito'y itinasayaan. Bakit kan lakaitan, Helen? Isu ada takuman timang bagbaga kadagiti anak ta. Sulbarin tayo daytoy, ada tayo laeng. Anya lakit din aya. Amirisem ka de no asino ti agbidbidot abalayan. Apay, adda ka din nakitam alalaki ni Binita. Takanunungam meten ti anak mo, iti kanayo na panagimimon na. Ha? Helen, iwanwan ta kuma, dagiti anak ta, iti nasaya at apam magbaga. No adda mading aramid da, saan ta konsintiyen? Ala, bagbagaam ni Ador nga anak mo, tabagbagaak met ni Binita nga anak kau. Nauma akon ken ka Ador. Awan mat gayam serbim nga asawa. Manangimon ka lang arodan. Awan pa'y natalgad at trabahom. Sadangran nakpay. Binita, di na ka di panawan na. Ha? Nauma akon ken ka Ador. Sa anak anaragsak iti denam. Sobra ti babawik anak ikanlay sa ken ka. Agbalbaliw akon, Binita. Basta di nakpanawan. Mano ataw na nagan-ano sak iti denam. Ngampulos nga awan nagbaliwam. Nasayn sayat nga agsinatan. Ta mga nudyak mapuputan. Kat makugtarak tupay tatenged mo. Kat isupay apakatayam. O, di makabaso lakpay. Ha? Panawan ka na, Dor. Ngamin, awan serbim nga asawa. Nakasaksagit matan da ita nga imbagam. Gawan sirbik nga asawa, Binita. Karatsyan naklangan Ngamti ibagam nga awan sirbik nga asawa.
Ulitek, Ador. Awan sirbim nga asawa. Anya laki din na ya. Nung amin si aasawa kan, ipakitam nga da serbim nga asawa. Ipatag kendong-dong wam ti asawa. Ken liklikam mo, tikin naman nangimod mo. Nang runa pa'y, tawan mo't ibidensyam. Anya laki din aya. Malah, papagayam. Ditan tinagpatinggan ti may sapay a pagkasaritan ni tibiyag nga intay pinauluan. Manangimo! Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Ay, Oscar. Oscar, Apay manang. di mo malaki sayanan day talabay mo. Mulmulang lang ang mulatan day ta ulo ti manok di tapinggan mo. Palpalam ni isag pay lang manang. Tanagpulot da ito inapoy kundi ko ngayon dasar mo. Kasla na unag ti pampanunuta ma. Pampanunutot nga rin nila ni manang. Asino alane? Yay balasang anam mo ko di kasaran. Lamin ano ngayon sana. Nagpintas manang. Ah, kaya't mo asawan, agayat kan. Ayat ka din da ito amarikrik na manang. Ay na, sigurado nga ayat day tan ading ko. No talaga akayat mo day jay abalasang. Ay katarma ma. Day tati parikot ko manang. Jak amo ti agaran. Day takot nga minta day talagar din mo, tas asikaswal. Kasano ti agaran maya manang. Eh kat mapan mo pasyaran ijay balay da ah. Ngam na eh, no mapan ka agpasyar, nasken mat nga rod nga agporma ka. Agdigos ka mat ah, kan agbangbang luka. Ay, day talaga yam. Sige manang, papan ko pa siya rin, hindi pa na ida. Naglawa man ang dito minulaam iti kamote ah. Sigurado adakal man ang tipaglakom dito eh. Adda man ang ibang kukong. Day tamat lagi bang bangkon ti aramidam. Mga sawa kan ah. Tapno adda pang usaram iti kwartam nga ibang bangkong. Agaram ngaruring. Armo mo nila ni akras mo. Ay kituin Talaga nga armong. Iturturod mo na. Mariknak namin nga pitik-pitik ti puso. No kaya't mo agad kadoan ka nga agaran. Mapaling ayamot ti basta pare. Una, ura ijayak lang ruwar. Pampapigsa iti pakinakam mo ah. Sige man nga rin. Kaduain na kinggan mapanak agaran. Tani, kaputado ti umay agaram ken ka. Pinagpila kita Jerwar. Ay kutuwanin amanong, tadyak mo't ida mapaggigiddan asangwan. At dapay kayam dagiti nagkapoy di kabang ibang barangay. Jak amo, no asino ti pilyak kadakwada. Ay, siyak ti agbilay. Ne, anyalaki dinaya ni nanang nakisampitaw ka man na kunak. Kasano ko maasika ti agpili. Kat nila ni ti makiayan-ayat. Ay, saan amabalain basta-basta ti pakiasawan nila ni nga anak kao? Nanang, pasig natataraki dagiti nakapila nga umay agaram kin nila ni. Apay, basta natarakay, nagpintasan nila ni akapsat na makiasawa lang itinatarakay. Anya ayat ti kayat mo akalidad ti lalaki apakiasawaan nila ni nanang. Ay katsiyempre daytay mo't adda kwarta na. No saan a kwarta, rombang analawak ti dagana. Kumusta ti panang pasyar mo kinila ni Idirabe Oscar? Nagado kami magayang agar-aram gingwa naman
Gagangay balasang gayam. Sapay nagtatayag, dagiting karibal ko. Nagbabakid da. Dapay barabasan. Kat si Kangay. Tang-tangating ngarod ida. Nagbasitak lang kumpara kadakwada. Kidag-kidagan daklang, ta nagpipigsa na. Anya ti panagkunam di tabagin, Oscar. Basitak lang arudan. Nangisitak pa'y. Ugar-ugar ti bukong. Sarang pa'y nagitilapayag ko, nagbasi. Ay naading ko, inuyaw mo maninday tabagim ako na. No si Bibiyag kumapay dagiti naganak na. Sigurado nga ung tanda ka, gapo iti panang tagtagibasit mo di tabagim. Yak sa ito na yun, tiagar, mana. Siya nakmuta pampansinan nila, nay. Oray ni nanang nangagbanbanday. Di nakpanpansinan. Tordinaryo lang, abaro. Ala, mapanak makitsinda inton madamdama. Adda ka di ipagatang mo. Ay, awan manang. Badaw, sapatos, apagaram mo. Oray sa anang, yakon kaya't timapan agaram. Ay, amukon. Igatangan kay tibang banglaw. Niya ngay lanay. Adda ka din napila im kadagiti agar-aram kan ka. Agpilpili akpay laeng, nanang. Laglagi pam aje pilyam. Naskan nga do ti kwartana. Jay adda ornong na iti bangkaw. Wanusan, jay nalawa ti dagana. Adda ka din mo ti kasta alalaki ita apanawan, nanang. Ay katadda apay kay din ngawan. Tadagiti mo't agar-aram kanyak. Kat pasig mo't nagpupurmada. Nagpupugi kan nagtatayag da. Ay saan adagita ti pilyam? Nanang, siyak ti makiasawa. Saan ada kayo? Ay agrigat to ti biyag mo. No saan ka nalaing ngagpilay? Pas man ang di pa nagmulam iti kamuti Pare Oscar. Ang yaman nakta, may nagtinulungan na nagmula. Sa nabalit at ang danang kamay paray. Ay karumbang lang Tadamot pagload ko na madamdama. Oscar! Ay, Nimat manang mo data. Anya da jengat nga to na. ay, Jaysa, ginatang na para kanya paray. Nakagatang ako ni Tibang Banglaw. Ay sos, dahi tati ka sa pulang pare. Tapno kayat na kanila na Ay, naimuli naman. Tila gatangin na. Oh, amom numaangot nila ni daytoy. Ay sigurado asong batan na kan. Ayun ngagpay si pare. Hey, padasang dayta. Agbangbanglo ka mo ta. Ha? Nangina, ti pinanggatan ko iti dayto abang banglaw. Iso anas ken nga usaram inton rabi amapan mo pasyaran nila nel. Ha? Ay, masapol nga usaran pare Oscar. Ay, Kita may, imay pa intulog ni manang mo dito pagmulmulaan tayo ti kamuti. Pinagtugaw ko dagiti agar-aram kinilanay. Tapno sa gaysada ang maibagada tirik nadakan ko na. Makapili mo't siguro nila ni kadagiti agar-aram kun kwa na. Sapay ko maa? Nay, anya day jay maangot ko. Maangot mo matgayam ti mangangot ko nanang. Agat binalitungag mo't akamutay. Wan nga rod nanang. Mangangot ko mo dayta. Naguray ka man, tadamaga kadagiti agar-aram kinilanay. No asino kadakwada tinagitugot iti binalitungag akamutay. Ay sus, nanang di ka lamabain. Awan lati di ka damdamagan. Pagbay na kumangay, dakas ay ati agdamag. umaya mamut agarang lanay. Kunak man no adala kinaduam nga umay agaram. Siya gayam ni Oscar. Asinaw kada kayo tinagbalon iti binalitungag akamutay. Ha? Anyamad ni nanang. Kunak mo anya itayon, di umayo ibaga, day talagayam. Ay katsibri
At dagayang maangot ko nga agap binalito nga gakamutay. Juan, Ay sus! Agbalon kayo lang arudan. Binalito nga paimot akamutay. Diyay magkumasabong ah. Ay, nana, Shakti, agat binalitungag. Anya, sika. Yay, pabanglok da jay, nana. Ay unay mo't day tapabanglaw. No adda pa'y planom nga umay agarom kinilanay. San monton nga usaran day tapabanglaw. Tadyak kayak tiangot na, ha? Awan lakta. At dami na lasak. Gapoy ti dayja, pabanglok, ginatang ni manang kam. Pare, saan ka kumangagsaw iti kasta? Ay, yakon ka't agarin. Ay sus, sumuko kan? Para lang iti da dyan na pasamak? Anya para lang dayja. Pero may anay babainak pare. Ay sus, ituloy mo lang tatiyagaran pare. Isardeng kaun pare. Na, kahit anyang nga rin ti planom. Aglak-lakayak lang ang barong. Ay sus, kasi ka pare, no mainayon ka kadagiti 5 kay abaraw dito lugar tayo. Saan lang matasya ka? Uray ka? Aglak-lakay ka mo. Abaraw. Oo, nagkunagan ka. Sus, awan plano kang aglakay abaraw niya. Mga sawa ka, ano isuti kayat mo, pare. Tasya, talaga nga isardeng konti agarang. Bye-bye akaw. Una ginaggatangak anabang luday toy. Apay ngay nga agat binalitong agmatgayam ti angot na. Mababainak manang. Ay, inak apaan inton bigat ginaggatangak iti dayto abang banglaw. Ipungot-pungot ko kalpasan apagsasawa. Ay, saanin manang. Apay-pay lang nga ramidam day tangay. Tapno makaibalis ta iti inaramid da. Apanang pabainken ka. Bye-bye amon manang kunak manang. Kat, papanam ngay. Ay, mapanak man nagmulay ti kamuti ah. Isulangan ti ramidag manang. Agmula iti kamuti, naging gaglakayak. San kan nga garam? Kaya amon manang, aglaklakayak lang na barong. Ay na, awanan ati manghiwaras iti pulita yun no kasta. Apay, napanan ni Manong Mau. Ay, diyak mo nagpadaya mo't itay, nanang. Kunak ka mapanarad doon isang kabasit adagatayaw. Tapno mulaan na. Hindi namanan aramidang. Napanmanan na ki-basketball, nanang. Ay saus, agmalmalum man ijayan. Agpadpadadalakin ni tatang mo. Gungot kayo manan. Ni tatang mo, agmalmalum ijay kantina amakin inistorya. Noon niya latis istoryaan da. Di mo lamay ibusanan. Ay, nagatidog man ang tilitan niya yung nanang. Ay na, agpay sumati bagbaga. Kat nimot manong mo. Agmalmalum ijay basketbulan. Imbag kuma no damayawid na akwarta. Iswasi kalanay. Pilyam ti pagyasawaam. Jay nagagag kan nalawa ti dagana ti pilyam. Awanan ti kasta itaapanawan, nanang. Napurma, kan gwapo, ti uso itaapanawan. Tala makibas basketball ter aramidum. Di ka pa'y nagarado. Nagbasit lang aruden adaga. Di mo pa'y masango amulaan. Ay sus,
Basta makiasawa nila ni itinagagayt, ken baknang akaskin ni Oscar, saan na masapol nga agar-arado akpay laeng. Anya, Sino na itang nga Oscar? Ket may sakadag iti agar-aram ken ka. adabak na ngagar-aram kin nila nay. At dananang, jengay ko na mga agat binalitungag. Ha? Oscar, tinagan na dayjay? Baknang? Kasanoan na ibagam abaknang? Ket no iso titungtungan mi ijay basketbolan itay. Nalawa kanugayam ti daga at tinawid na kadagiti naganak na. Ikta-iktarya ka no. Oh, nangagmaw lanay. Nalawa ka no ti pagmulmulaan na iti kamuti. Dakal ka no ti kwarta na ijay bangkok. Oh, nangagmumanan lanay. Nangag ko amin, nanang. Apay, tulungak kaya akas kada kayo. Ang gapo iti pa nang pabain mo ken ko nanang. Ay sos, amangan no saanan nga umayagaram. Pinabay na kaya mag. Di na magkulaang mag. No asino ti agat binalitungag. Pinabay na kaya mag. Di na magkulaang mag. No asino ti agat binalitungag. Apay, panang pabain ayam ti kasjay. Sos, naglaing kayong tumad ngamin amang pabain. Iso ang makiasawa langin nila ni itinapurma ken guwapo. Ay, jak kayat. Jak itulok dita. Dayjay nga Oscar ti kayat ko apakiasawaan na. Nalpas ti tungtungan. Sus, anya lakit di ngaminin ayan ni nanang. Di ka lakit ngamin tantanangan ti ibagbagam. Basta nalpas ti tungtungan. Period. Manang, pudno ayaman ang dan kayo iti agkali iti kamote? Saan mo ka di ang nakasarita ni Oscar? Ay sus, kitno agpaspasanaang mo iti kalapaw na, iti garden na, manang. Ne, apay ngay. Ay, amangan no dahi palang pabain ni nanang nilanikan ko ana Bagbagaan man da di agayem mo. Lab na talaga nila ni manang. Ingka kasarita iti kalkalapaw na. Tadamagam, numanangdan iti agkali iti kamote amula na. Ay katuna, tagaya ba kiti agkali ang matangdanan? Nagsukat ka na. Agpapintas ka. Tabapan ka makikali iti kamutay. Anya? Siyak? Agkali iti kamote? Agpasiksi ka. Tapno makita na ka ni Oscar. Apay dati sandal nga dati heels na. Kito sa rama. Usarak? Amapan agkali iti kamote? Agminiskirt ka. Anya kayo matananang, tira ibagbagayo. Agam amangaw kayong samagtang. Ay sao, surutam ti bagbagak lanay. Saan ka nga kapoy-kapog? Man-manong tikas kin Oscar. Nagadudag iti kayat na matangdanan nga agkali iti kamote pare Oscar. Pagkalim ida, tangdanak ida, pare. Anong tiimas na? Puro mo't babakay. Ha? Ay nanene, pare. Adda sumunga dakas labalasang. Kita am na Di naman angawon iti kas na, pare. Ay kita am namin ang angawon kaya mo. Ha? Kaslamot nila ni Dayta, pare. Ay sus, isungag pa iso. Nakahils ka nakaminiskirt nga umay agkali iti kamutay. Ay sus! Saan ka ngagkali iti kamote, Lani? Ajak ipalubos ngagkali ka. Ha? Kat? Anya nga iti aramida? Dito'y kalangan abay ka. Istorya talap ka. Sigaman?
No day tati kayat mo. Awang ngamin ti istorya. Ay kat, siya kun Ha? Binastid na mo ito. Saan ka binasted, Oscar? Ha? Saan? Si kamot ngamin. Idi pinabain na kanina nang. Saan ka na nagsubsublay di balay? Amom ka di, nga inururay ka. Pinadpadaanan na kamot laang ni nanang. Tapay kanuay. Di ka pa'y lamakadlaw mat. Karagiti amin ang nag-araram kanyak. Sika, ti type ko. Aya, nakaragragsak tirik anak ang itiday ta. Lanay. Uray ni nanang ko. Si kamot ti kayat na. Para kanyak. Ay, agkasarta nga roda yung nanay. Saan ka napapayagan ba? Agkasartan. Bueno papagayam, itan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki Ding. Anya laki daytoy nga istorya. Ti kayat ko arugian ket ni Nanang, kasla amin nga desisyon ni Anita at dalata komento na. Uray ti panaganak isupay ti mangdiktano sa dino ti paganakan ken aniya ti naganti ubing. No first time nga mangganak ti anak mo, natural lang nga kayat mo nga natalged ken adda doktor ken nurse nga mangasikaso. Saan agapu lang ta makales iti gastos ket ipilit mo nga ganak iti bali. Ti salunat ti inaken, ti ubing ti mas importanteng ngem iti kwarta. Nakakatawa met idinangrugi ti labor ni Anita agsakit ti tiyan na ket ipugpughaw na ngamay pan iti hospital. Ngem ni Nanang, ipapilit na lata nga iti balay laing tapno awan gastos. Kasla no isu ti mangganak, isu met ti manggibaga. Ti kasta nga ugali ket makapuy met kadagiti agasawa ta imbes nga tulungan da, lalo da pe ama presure. Ti paset ti panagpili iti naganti baby ket nakakatawa unay. Adda kayat ni Nanang nga ipasurot kadagiti nagandagiti lolo ken lola, adda met kayat ni James, adda met kayat ni Anita. Idinaykat amin dagiti argumento, mas nasayat pay nga simple ken moderno ti pinili da nga na James. No siyak isumet ti aramiden ko. Ti nagan ti ubing ket responsibilidad dagiti naganak, saan nga responsibilidad dagiti amin nga kamaganak. Idi napas nga iti ubing nagsublimanen dagiti panagdidingeg ni Nanang ken pilang. Ura iti parangaywan iti baby adalata panakpada. May sa kayat na nga isu ti mangguba, may sa met kayat na nga isu ti mangtarawid. Nakakatawa ta imbes nga makaturok ti baby dagiti lalakay ken babbaket ti nagririnaba. Ti ubing ket kasla nalibog no asino ti dumgegan na. Ti pinakadalak titoy ket no agasawa ka masapul nga ada boundary, mabalin nga tultuloy ti respeto kadagiti naganak, ngem saan nga ibugbog dagiti desisyon ti pamilya iti madagiti balayan. No tunggal banak ket adda manggikteng nga sa bali, awan pulos kapia iti bali. Nagusto akbet ni James Tauray no marigatan, pinadas na nga agbalin a no trouble. Saan nakayat nga adda maofen nga uray kasta inawat namit nga masapul nga isuda ni Anita ti manggaramid iti final nga desisyon. Data tirole ti maysa nga asawa agtagdel para iti pamilya nangem agtultuloy a manggipakita iti respeto kadagiti naganak ti paset ti pabunyag ket napintas met nga ehemplo. Adda kayat ni Nanang nga adu ti ninangken ninong tapno adu met ti kwarta nga maawat ti ubing. Ngem saan met dayta ti tunay nga kay papanan ti panagbunyag. Ti importante ket adda responsable nga mangiturong iti ubing iti naimbaga biag ken pamati sa nakasla fundraising event. Ti pinakanapintas apaset ket idi naawat dagiti balayan nga saan anasaya ti kanayon nga panagrikna ken panagpabasit. Idi nagpakawanda iti tunggal maysa kasla nalukatan met ti pamilya iti kapia.
Data ti kayat nga mensahe ti istorya, uray adda saan nga kikinawatan, no adda panagpakumbaba ken panagpagawan, mabalin nga subliti na imbag nga relasyon. Ti pamilya ket saan amay pundar iti panagbilit wenno panagdidikta no diket iti respeto, panagawatan ken panagditinulong.